Der Mayer sei Mutter kimmt auf Lansing und überredt's, dass die Nachprüfung do noch macht. Da fliegt's aber aa wieder durch. Drum überredt's ihre Mutter, dass um 2000 Euro gegen die Noten prozessiert. Schließlich sieht's aber ein, dass des nix bringt, und möcht statt dem bei der Gmoa a Lehr anfangen. Der Gregor macht Wirscht, wo viel z'rass hant. Und der Josef lobt's aa noch, bevor dass er's probiert hat. Der Hubert nimmt a Schäsenzleicher, wo auf und auf voller künstlicher Intelligenz steckt. Da kimmt er aber net zurecht damit. Der Emil findt en Josef sein Geldbeidel und bringt en ihm und mag aber kein Finderlohn net. Das Gleiche macht nachher der Josef mit em Gregor sein Handy. Der preißische Autodieb repariert en Gregor sein uralten Taschenrechner und danach aa noch dem sei Kegelbahn. Aber dem gefällt des gar net. Der Sascha schreibt des Theaterstickel, wo am Dorffest aufgeführt werd, und sollt aa der Regisseur werden und mag sich net dreireden lassen. Danach reißen sich die Leit um die schönsten Rollen. Sophia mag der Sissi keine Süßigkeiten net geben und hat grad zu tun, dass alle anderen des aa net machen.